Тахана шариатан политика аьлла, бусулба низам урок, иншаллах. Абдурахман, вебаьхьа микрофон, иншаллах. Бисмиллах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. Тахана Дала мукъалахь шариатский политика ю вай кӀиран дийнахь, бархӀ деллачу луш ю элира вай. Дала мукъалахь, Аллахьан пурбанца тахана дуьйцур ду вай. على من يتوجه وجوب الإمامة. Хьанна ю и обращение, именно дуй хьуна, Къуръан чохьа, суннат чохьа йолуш йолу хитӀаб, обращение боху ду-кх иза. Хьаьнга бохуш ду Аллахьа, шарӀо а дуй хьуна, и имам, и имамство дӀахӀоттий къаьсттина дуй хьуна. Умматига бохуш ду, иштта цу умматан юккъехьа къаьсттина харжам болчу нахига, уггаре гӀолехь болчу нахига, цаьрга бохуш ду. المخاطب بإقامة الإمامة في المقام الأول فريقان من الناس. Уггаре хьалха ши тоба ю-кх хьуна боху оцу уммат юккъера, цаьрга деш, беш болу кхайкхам бу-кх хьуна шарӀо дуй хьуна. الأول, хьалхара берш муьлш бу аьлча, أهل الاختيار, и хоржуш болу нах бу уьш баха, حتى يختاروا إماما للأمة, цара имам харжарца умматан аьлла. Хьалхара берш бу уьш, أهل الاختيار, шайн харжам бан хьакъ долуш болу нах бу уьш. ШолгӀа берш أهل الإمامة, имаматана гӀотта хьакъ долуш болу нах бу уьш баха. حتى ينتصب أحدهم للإمامة, царах цхьаъ имам гӀоттаваллалц. Царах цхьаъ имам гӀоттаваллалц. И шиъ дуй хьуна, ши тоба эр ду-кх вай оцу умматан юкъахь. وقد أشار إلى ذلك كل من الماوردي, Мавридичо аьлла-кх, имам Мавридичо яздина жайна ду, أحكام السلطانية бохуш цо шен жайна чохь, Абу ЯӀлас, Мавриди ШафиӀи мазхӀабехь ву, Абу ЯӀла Хьанбали мазхӀабехь ву. ТӀаккха, عند تناولهما لهذه المسألة, цара хӀара вопрос дуьйцучу хенахь, мила ву хӀоттуш верг, мила хьан хӀоттуш ву, тӀаккха мила ву хӀоттуш верг аьлла, и ши тоба ю-кх вай, элира-кх вай. وزاد الماورديчо совдаьккхина, أنه, элира-кх хьуна баха, ليس على من عدا هذين الفريقين حرج ولا مأثم في تأخير الإمامة. ХӀара ши тоба йоцуша, кхечарна тӀехьа къа дац хьуна, элира баха имам Мавридичо, хӀара ши тоба йоцуш. Цкъа хьалха أهل الاختيار элира-кх вай, и харжам бен хьакъ долуш болу нах бу, цара протолкнуть бо, أهل الحل والعقد, самые лучшие люди эр ду-кх вай оцу нахана юкъахь. ТӀаккха и أهل الإمامة болуш бу оцу нахана юкъа тӀекхаьчча, хила дара-кх тахана бусалбанийн хьал дуй хьуна. ТӀаккха оцу أهل الإمامة болуш болчу наха цул тӀаьхьа шайна юкъера имам хоржуш хьал до цара. Цкъа хьалха нахана юкъе хоржуш бу, народан юкъе элира-кх вай хьалха ма-аллара, первой стадии къовм, народ. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, уьш выдающиеся нах хуьлу цараха. Юха баха, يقول أبو يعلى боху хӀинца, وهي فرض على الكفاية, фард кифая ду-кх хьуна. И цхьайолу тоба араелчахь, оцу наха харжам болу нах бу, цара хоржуш бу дальше имамаш, элира-кх вай. И цхьайолу тоба араелчахьа, кхечарна тӀера долуш ду, къоман тӀера долуш ду, цкъа къомо уьш арабохуш бу иштта. المخاطب بها طائفتان من الناس, ши тоба ю-кх иза шайга обращение йолуш, Дала шарӀо цаьрга кхайкхам бина. إحداهما, царах цхьаъ أهل الاجتهاد бу-кх, цхьаъ царах أهل الاجتهاد бу. Ӏелам нах ду-кх вай, Ӏилманчаш бу уьш أهل الاجتهاد болуш бу. ТӀаккха حتى يختاروا, цара харжалц дуй хьуна, Ӏилманчаш буй, цара шайна юккъера харжалц дуй хьуна, уггаре хьалха царна тӀехь хуьлу. والثاني, шозлагӀа дерг хьанна тӀехь ду элира вай, من يوجد فيه شروط الإمامة, шайгахь и имамский шуруташ дерг бу-кх хьуна боху. حتى ينتصب أحدهم للإمامة. Царах цхьаъ имам хӀотталц, царах цхьаъ имам хӀотталц тӀаьххьара. Масалан, ялх стаг продвинуть вина оцу уммато. Юха оцу ялханна тӀехьа, тӀаьххьара ду-кх вай дуьйцург хӀинца, من يوجد فيه شروط الإمامة, оцу ялханнигахь шуруташ ю-кх, оцу имамаш йолуш шуруташ ю-кх. Цара حتى ينتصب أحدهم الإمامة, цара имам хӀоттаваллалца, царна тӀехь ду-кх и баха, тӀаьххьара царна тӀехь инстанция ду-кх вай, сацчух. ويقول الإمام Мавридичо боху: فإذا ثبت وجوب الإمامة ففرضها على الكفاية. Имам Мавридичо боху, إذا ثبت, сецна хилчахь, ваджиб ду аьлла имамство хилар бусалба нахана, ай бусалба пачхьалкх хилара, имам волуш шен хьалхаваьлла. ففرضها, и фард муха ду аьлча, كفاية ду и боху, и фард. Умматан тӀехь ду общим хьалаьцчахь фардул кифая. И цхьайолу тоба араяьлла хаьржина-кх цара хӀинца, юха царна дальше харжара, царна тӀедужуш долу фард кифая уже царна тӀедужуш ду, непосредственно фардул Ӏайн хилла оцу хьалхабевлла болчу нахана. Амма къоман тӀехь уже фард кифая дара иза. Кхетий вай? Хьанах тера ду и фард джихад, фардул кифая долуш долу джихадах тера ду иза, гӀазоте арабовлар санна адама, وطلب العلم, Ӏилма лахара арабовлар санна. فإذا قام بها من هو, нагахь санна оцуьнца царна и фард кифая кхочушдеш арабевлла нах балахь, ахӀл болуш болу, من أهلها، سقط فرضها عن الكافة. Массарна тӀера долу кхунна и нах арабевллачул тӀаьхьа боху, и ахӀл болуш болу нах арабевлча. وإن لم يقم بها أحد, нагахь санна цхьа а араволуш вац-кх, خرج من الناس فريقان. Оцу нахана юккъе цхьа а араволуш вацахь, тӀаккха ши тоба арайолу боху. أحدهما, цхьаъ царах муьлхарг ю боху и ши тоба. Оцу нах арабохуш бацахь, оцу нах арабохуш бацахь, и нах уьш арабохуш бацахь, тӀаккха ши тоба арайолу царах боху. أحدها, цхьаъ царах, أهل الاختيار ю кхунна боху. أهل الاختيار, харжа хьакъ долуш болу нах бу уьш. حتى يختاروا إماما للأمة. Цара харжалца имам умматана царна тӀедужуш ду кхунна боху. ШолгӀа дерг, шолгӀа берш муьлш бу, أهل الإمامة, и имам хила хьакъ долуш болу нах бу. Харжам болуш болу хьакъ дерш бу элира вай. А вуьш шолгӀа берш хӀинца имам хила хьакъ долуш бу. أهل الإمامة, имам хила хьакъ дерш. حتى ينتصب أحدهم للإمامة, царах цхьаъ имам хӀоттаваллалц. وليس على من عدا هذين الفريقين من الأمة في تأخير الإمامة حرج ولا إثم. ХӀара ши тоба йоцуш кхечарна тӀехь къа дац кхунна боху цо. وليس على من عدا, хӀара ши тоба йоцуш кхечарна тӀехь къа ца хуьлу боху. ХӀунда аьлча кхаьрга уже доверить дина кхара. Кхетий вай? ТӀаккха, иншааллахӀ, хаттаршна жоьпаш урок дӀаяьллачул тӀаьхьа лур ду вай. ولا يعني هذا إغفال دور عامة الأمة في هذا الأمر. ХӀара бохург дац цунна боху. ولا يعني, хӀара бохург дац цунна. هذا الإغفال, гӀопал хилар. دور عامة الأمة, общий уммат дуй бусалбанеха, и къам дуй бусалбанеха, и уммат дуй иза, гӀопал хила бакъо ю церан бохург дац цунна иза. Оцу уммато тетта безаш ма барий уьш хьалхе. دور عامة الأمة في هذا الأمر, хӀокху белхангахь гӀопал хила бакъо йолуш дац и уммат, и къам. И бусалба къам дуй. فإن عليهم حمل هذا الاختيار على الاختيار. ТӀаккха царна тӀехь ду-кх, فإن عليهم, царна тӀедоьжна ду-кх хьуна и фард. حمل أهل الاختيار, и أهل الاختيار, и избранный нах протолкнуть бан, продвинуть бан, على الاختيار, харжамаш ши чекхбан. وحمل من وقع اختيارهم عليه على النهوض بمصالح الأمة وإقداره على ذلك بشتى السبل. وحمل, бигар бу-кх хьуна царна тӀехь боху, من وقع اختيارهم, масалан, харжам хилла-кх церан определённо нахана дуьхьа. على النهوض, и дальше подъём еш, болх бан безаш бу уьш, кхин дальше имамство дӀагӀуттар йолуш, и паччахь дӀагӀуттар йолуш и имамаца. بمصالح الأمة, оцу умматан маслаӀат лардеш хӀоттуш ма ю, и къоладай бац цига хӀоттуш берш. وإقداره, ницкъ кхочур долуш оцу имаме, оцу пачхьалкхе, وإقداره على ذلك بشتى السبل, и меженаш пачхьалкхе элира-кх вай, правовое государство вай юьйцург данный момент дуй, правовое шариатское государство юьйцург. И меженаш дӀа а гӀиттар йолуш, цара иштта дӀахӀоттуш ю иза. ТӀаккха, والتزام الطاعة له, и имам, и أهل الحل والعقد болуш болу нах дӀагӀиттинчул тӀаьхьа, и меженаш дӀагӀиттинчул тӀаьхьа оцу пачхьалкхана, цара хӀун дан деза? والتزام, тӀелаца дезаш бу уьш, хӀун тӀелаца дезаш бу? الطاعة له, оцу паччахьна муьтӀахь хир ду шаьш аьлла. Оцу паччахьна муьтӀахь хир ду бохург, и пачхьалкх ларъйийр ю шаьш бохург ду, и къам ларъйийр ду шаьш бохург ду иза. Паччахь личность яц кхуза лууш дерг, цхьаболчара зацепиться до за личность ду. Иза цамгар ю иза тахана нахана дегӀа йоьлла. ТӀаккха паччахьа да корта бу иза, и талхахь дукха хӀума талха долало, делахь лууш дерг кхузахь пачхьалкх ларъяр ду кхуза лууш дерг. Бусалба нах шаьш ларбар ду кхуза лууш дерг. ТӀаккха, والتزام الطاعة له, цуьнан муьтӀахь хир бу аьлла, оцу паччахьан, оцу пачхьалкхан, في غير معصية, Ӏеса долчун тӀехь хир дац шаьш муьтӀахь аьлла. Ӏеса долчун тӀехь бохург хӀун ду, низамехь вуй иза, оцу паччахьо керстанал даллалц, оцу пачхьалкхо керстанал даллалц, оцу низаме вогӀа йиш йолуш вац и саг. Кхетий вай? Амма хьарам дерг ду цуьнга де аьллехь, цуьнга Дала ца магийна дерг де аьлла хьарам долуш долу хӀума, цу тӀехь МуьтӀахь хир вац иза, а вуьшта дуй хьуна, муьтӀахь волуш волчу низаме дӀавер вац иза. Низам дохадар хӀун ду? Пачхьалкх йохаярх ду иза. ТӀаккха, وإنما المقصود, кхуза лууш дерг хӀун ду бо, أن دورهم في عملية الاختيار. ТӀаккха кхузахь бо, وإنما المقصود, кхуза Ӏалашо, دورهم, церан Ӏалашо хӀун ю оцу къоманца, макъсуд? Церан роль дер ю في عملية الاختيار, и харжамаш бечу хенахь дуй, оцу метте участвовать дар, ليس دورا مباشرا, прямой участникаш ма бац уьш цига бан, изначально бу, а так последний бац. وإنما يتمثل كما سبق في أمرين, хьалха вай ма-аллара дуй хьуна, иштта представлять бийр бу-кх и нахо, и нах. То есть оцу أهل الاختيار, харжам болчу наха, и харжам болу наха, оцу харжам болчу наха и нах представлять бу-кх. ТӀаккха, الأول, хьалхарниг, إنهاض أهل الاختيار, и харжам болу нах хьалаайбар, لاختيار, харжамашна дальше, وإقدارهم عليه, оцуьнга ницкъ кхачийтар церан. Бывает, и хоржуш волу саг карахь копейка йолуш вац. Цуьнгахь Ӏилма а ду, цуьнгахь могушалла ю, проницательный ву, Ӏедале а ву, нийса а ву, бакъ а ву. Цуьнан уллехь муьлш хила беза тӀаккха? Цуьнан уллехь и продвинутый веш, цуьнан гондахь къахьоьгуш болу нах хила беза. وإقدارهم عليه, цуьнан ницкъ кхачийта. بأن يبذلوا لهم ما يحتاجون إليه, цуьнан оьшуш дерг латтийта долуш, рицкъанах а, ницкъах а. في أداء هذه المهمة, и цхьа саг вац иза, и масийтта саг ву иза, уьш чекхбохуш, йо лекхахь дуьйна дальше харжамаш хуьлу. Цкъа хьалха дуьйна определённый нахана юкъе арабовлуш, йо дальше харжамаш хуьлу. Амма качество шу церан хила езаш вай хӀинца юьйцур ю уьш. الثاني, шозлагӀа дерг хӀун ду хӀинца боху цо? مبايعة من يقع عليه الاختيار. Хаьржина волу сагана присяга ю цара еш хӀинца. Присяга бохург ду, байӀа аьлла вай дийцара 10-гӀа дарсан чохь, 10-гӀа дарсига ладогӀа, байӀат бохург, зудчо майрачо юккъехь муха бо шайна юккъехь мах дуй хьуна. Амма вай нохчаша, вай наха дуй хьуна хӀун до, юккъе имам а воккхий, эхь хеташ бу олий, эхь хеташ хилар бахьана долуш, цул тӀаьхьа дуй хьуна, юккъе имам а воккхий, вакил вой, иштта цуьнга чекхбоккхийта мах дуй хьуна. Иза байӀат ду шуна, иза а ю шуна, контракт ю шуна, ешиг договор, никахьан. من يقع عليه الاختيار, ша избрать винарг вуй, цуьнан муьтӀахь хир ву аьлла. وذلك بإظهار الرضا به والانقياد له. И хаьржина волу саг вуй шаьш хьалавоккхуш волу, цуьнан шаьш муьтӀахь хир бу аьлла. Иштта хьовсал, хьалха бух тӀе дуьйна дахь дуй народ, оцу народо дуй хьуна, и люди силы и власти хоржу, хӀинца и силы и власти цара шайна юкъе имам хоржу. Вай нахана тӀаьхьара заман чохь муха деза хьуна аьлча, народ юьйцуш яц, أهل الحل буьйцуш бац, أهل الحل والعقد, люди силы и власти эр ду-кх вай. Ницкъ болу харжам бина болу нах, наха хаьржина болу нах, уьш буьйцуш бац, сразу лекхара даржа деза. Бохам бу цара беш берг оцу наха. ТӀаккха, فإن فعلوا ذلك فقد أدوا ما عليهم. Нагахь санна оцу أهل الاختيار элира-кх вай, цара مبايعة من يقع عليه الاختيار, хаьржина болчарна мубаяӀат а йина хӀинца хаьржина волчунна, وذلك بإظهار الرضا به, шаьш цунна реза ду аьлла, гучудаьккхина цара, оцу أهل الحل والعقد сахьан ю обычно байӀат, хьалхаваьлла сагана. А оцу тӀаьхьахӀиттина болу أهل الحل والعقد самые лучшие люди, избранные люди бац, нах буй хаьржина болу, нах уггаре гӀолехь болуш болу, царна тӀаьхьахӀиттина болу нах, цара уьш хаьржинера, чекх ца яьлла кандидатура, допустим, саг чекх ца ваьлла-кх. Кхин верг ваьлла-кх оцу ялханах, масалан, элира-кх вай, Ӏумар заман чохь, цо шена тӀехь ялх витина, оцу ялханах цхьаъ чекхваьлла, Ӏусман бин Ӏаффан. Юха бисина болчара цуьнан байӀат дина, оцу ялханах пхеаммо байӀат дина. Кхетий вай, байӀат бохург ду, присяга бохург ду. ТӀаккха, وذلك بإظهار الرضا به, цу реза ву аьлла, тӀаккха гучудоккху цо. والانقياد له, цуьнан тӀаьхьа а возу иза. فإن فعلوا ذلك فقد أدوا ما عليهم. Иштта цара дахь шайна тӀехь долуш долу фарз кхочушдина шуна боху оцу къомо, оцу хаьржина болчу наха. وبرئوا من العهد. ТӀаккха цӀана а белла-кх уьш боху, оцу бартах, бина болчу бартах хьалха изначально ду. Къомаца бина болчу бартах. Къомаца хӀун барт бу беш берг? Къуръан, суннат тӀехь бусалба пачхьалкх, дуьне бусалба нехан ларъйийр ду аьлла. Къуръан, суннат лардеш, дин лардеш, тӀаккха дуй хьуна бина дац шуна. Хьалха дин ца дац, дин пачхьалкх, дин тӀехь хӀоттуш пачхьалкх яцахь, уже и нагахь санна цара иштта бохуш делахь, эрна къахьоьгуш бу и нах. ХӀунда юха бусалба нах тесна юьтур ю иза. Бусалба нах кхета а болой динехь, юха тесна юьтур ю иза. Бусалба нахана хӀоттуш пачхьалкх елахь. Бусалба нахана хӀоттуш ю пачхьалкх, бусалба нах динах кхета а буьйлой, бусалба дин тӀехь хӀоттуш ю пачхьалкх. Кхетий вай, бусалба дин тӀехь бохург ду источник. Дин источник бохург ду, иза гӀу чу хи муха хир дара хьадолуш долу. Иза иза пачхьалкханна хьукманаш дӀахӀоттуш дерг Делан дин ду, Къуръан, суннат ду аьлла. И хи дуй хьуна дахар муха лур ду иза гӀу чу арадолуш долу. И Къуръан, и суннат чу арадолуш долу ахкамаш царна дӀахӀоттуш пачхьалкх ю иза. Кхетий вай? Иштта яцахь иза, тӀаккха дуй хьуна изначально наха шайна духуш дерг шайна юккъехь изначально цу тӀехь барт беш бу и нах. Барт ца хуьлучун тӀехь барт беш бу изначально бусалба нах дуй хьуна. ТӀаккха бусалба нах бу, делахь дуй хьуна динах гена нах бу, динах кхетам гена бу церан, Дала кхетам сов боккхийла бусалба нехан. فإن فعلوا ذلك فقد أدوا ما عليهم وبرئوا من العهدة. ТӀаккха цу бина болчу бартах цӀанбелла уьш боху. والله أعلم. Юха кху кхузахь боху хӀинца. الفصل الثاني, шозлагӀа долу дакъа ду. في شروط الإمامة, хӀинца аша дийцина долу хьалха хеттарш дира аша, оцу имамангахь хӀун бехкамаш бу аьлла. И хоржуш волу имамангахь хӀун бехкамаш бу, иза أهل الحل والعقد элира кхо, и хоржуш болу أهل الحل والعقد, люди силы и власти, цаьргахь бу шун бехкамаш, имамангахь бу шун бехкамаш. Бес-бесара дохуш ду жайнашкахь, цкъа хьалха хӀокху жайнин чохь дерг дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, церан бехкамаш. Кхо кхузахь болу бехкамаш боху, имамигахь болуш болу бехкамаш подробно буьйцур бу вай. Цкъа хьалха дуьйна матн э ду, кхо детально аьлла, детально аьлча бехкам билаш вкратце аьлла. Хьалхара болу бехкам бусалба хилар ду боху иза. ШолгӀа болу бехкам, тӀаккха иза дуьйна таклиф, 15-ра ваьлла хилар ду и боху. Бер хила бакъо яц бохург ду. КхозлагӀа болу бехкам паргӀат хила везаш ву, лай хила везаш вац иза. Цхьана кӀелахь волуш лай хуьлий, иза хила йиш йолуш вац иза. ДоьалгӀа дерг, الذكورة, боьрша стаг хила везаш ву иза, оно олуш цхьа хӀума ду-кх хӀинца, бехк ма билла аса иштта аларна, ذكورة, боьрша хила везаш ву иза, зуда хила бакъо яц, я оно хила бакъо яц. Керла юкъадаьлла долу де боху вай. خامسا, пхоьалгӀа дерг, اجتهاد, муджтахид хила везаш ву иза. Муджтахид мутлакъ вацахь, кхетий вай? Цхьа Ӏилманча агӀор ду, муджтахид волуш хила везаш ву иза. ТӀаккха лекха имамский даржа ду шуна вай дуьйцуш дерг. ЯлхалгӀа дерг боху, العدالة, нийсо лелош хила везаш ву иза. ТӀаккха кхо кхузахь боху, оцу хӀора дешна объяснение ю шуна вай дуьйцучун. ВорхӀалгӀа дерг, الكفاية, кхачам болуш хила везаш ву иза, кхечу нахаха, церан мнениех кхачам болуш, шен мнение йолуш стаг хила везаш ву иза. ТӀаккха бархӀалгӀа дерг, кхо кхузахь, القرشي хила везаш ву иза, къурайши тайпана хила везаш ву иза. Иштта дуй хьуна, чекхдолу кхунна кхузахь, بارك الله فيكم, и бехкамаш цо хьахабар, ю мунакъашат еш, дискуссия еш, доводашна, барт хилларг муьлхарг ду, барт хилларг муьлхарг дац бохуш. Делахь хӀинца вай более подробно дуьйцур ду вай шуна хӀинца иза. Хьалхара дерг бусалба хила веза элира вай. ТӀаккха и бусалба хила веза аьлла волу стаг варий, иза бусалба динах велла хила бакъо йий? Бакъо яц. نواقض الإسلام, динах волуш волу хӀума дина хила бакъо йолуш вуй и стаг? Хила йиш йолуш вац. اشترط أهل العلم, Ӏеламнаха бехказло хӀоттийна-кх боху, في القائم العام, общий дӀахӀуттуш волу бусалба нехан имам, я дуй хьуна общий имам, массо а бусалбачу нехан, и имаратан тӀехӀуттуш верг бехкамаш юккъехь хьахийна ду иза. بأمر المسلمين، في القائم العام بأمر المسلمين, массо а бусалбачу нехан гӀуллакхана дӀахӀоттуш верг, جملة من الشروط, общий цхьа условиш ю боху церан хьахийна, бехкамаш. بعضها يرجع إلى النص، وبعضها الآخر إلى كونه مما لا يتم المقصود الإمامة إلا به، ومن هذه الشروط, ткъа цхьайолу условиш муха ю аьлча, Къуръан, суннат чохь йолу условиш ю боху. Цхьайолу условиш Къуръан и суннат чохь напрямую яц иза, делахь дуьйна, يرجع إلى كونه مما لا يتم, иштта и вацахь имам иза, оцу имамсто и бусалба пачхьалкх бохуш долчуха Ӏалашо кхочуш ца хуьлу цуьнан боху. Кхетий, и вацахь, иштта хуьлуш условия ю бо бехкам. ومن هذه الشروط, хӀокху бехкамашах дер ю, ما هو متفق عليه, Ӏеламнехан барт хилларг ю шуна, барт ца хилларг ю, разногласие йолуш. ومنها ما هو مختلف فيه, разногласие йолуш, хилф бевлла ю бо Ӏеламнехан. وسوف نوجز القول في ذلك فيما يلي. ТӀаккха доцца дуьйна дешнаш далийр ду вай боху, тӀедогӀуш долчуьнгахь и хӀора бехкам хьаберчаш мел а дуьйна. واعتبار هذا الشرط مما علم من أحكام الإمامة بالضرورة. Вайн ма-хаъара, имам хӀоттучу хенахь ца хилча йиш йоцуш йолу бехкам бу кхунна боху, и стаг бусалба хила везаш ву аьлла. إذ كيف يخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم في إقامة الدين من هو كافر به؟ ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа муха дуьтур ду бусалба нахана, бусалба обществонна, бусалба пачхьалкх аьлла дӀахӀотта йиш буй бусалба наха Къуръан, суннат тӀехь, бусалба нах. Вукхунна тӀехь бакъо ма яц и бусалба нехан. ТӀаккха муха буьтур бу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀехь бусалба наха, царна юкъахь дӀагӀуттуш керста стаг хилча дуй паччахь? Бусалба наха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, битина, шайна юкъахь цара харжам бийр болуша, бусалба верг, Дела цхьаъ веш волу саг, динна дохийна верг воцург догӀна, иштта верг бен гӀоттур вац боху, кафир верг гӀоттур вац боху. فالإسلام هو الأصل والعصام. Основа бусалба дин хилар ду-кх иза боху, бусалба динехь хилар, бусалба пачхьалкхан бусалба динехь хила йиш ю. والعصام, иштта маьрша. فلا تنعقد الإمامة للكافر. Керста стагана имамство хуьлуш дац боху. Бусалба нахана юкъахьа корта хуьлуш бац боху. ولو طرأ عليه الكفر, нагахь санна тӀедагӀахь цуьнан керстанал, хӀун дан деза тӀаккха баха? بعد توليه, и дӀахӀоттинчул тӀаьхьа цо керстанал дина-кх, نواقض الإسلام والإيمان дина-кх цо. نواقض الإيمان аьлла яздина жайна ду, масалан, 500 где-то страница долуш дац. ТӀаккха, ولو طرأ عليه الكفر, керстанал тӀедеа-кх цунна, بعد توليه, дӀахӀоттинчул тӀаьхьа, فهو معزول, иза дӀавоккхуш ву-кх шуна боху, لا محالة, цхьа а дуй хьуна шеко йоцуша, кхетий, дӀавоккхуш ву и саг. Маца воккхуш ву, юха ницкъ хила беза, конечно. وهذا القدر, хӀара барам а боху, متفق عليه, Ӏелам нахана юккъехь барт хила ду шуна боху, цо керстанал дой, и дӀавоккхуш ву. Бусалба хила веза аьлла, нагахь санна цо керстанал дахь, и дӀавоккхуш ву аьлла. Ну, и дӀавоккхуш хенахь цул доккха зе-зулам долуш хила дезаш дац, и волчул а, эр ду-кх вай цунах, доккха зе-зулам бохург ду. Масалан, и дӀаваккха а боьлла, керста нах чубахкийти-кх цара. Бусалба нах хӀаллакбайти-кх цара керста нахе. متفق عليه بين العلماء, Ӏелам нахана юкъахь барт хила ду. والأصل في اعتبار هذا الشرط, в основе хӀара бехкам а баха, النص والإجماع, хӀокху бехкамана бусалба динехь хила веза аьлла, иза Къуръан чуьра, суннат чуьра текст ю баха, также единогласие ю шуна баха. Яра далийна ду жайни чохьа шархь Нававичунна, Сахьихь Муслиман шархь деш имам Нававис са далийна ду шуна иза къамел. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис Фатхьул Бари дуй хьуна, шархь Сахьихь Бухари дечу хенахь цо далош ду шуна къамел. Цуьнан къамел а ду шуна. Юха, فمن النصوص, иштта тексташнах, Къуръан, суннат чу тексташна хӀун ду аьлча, бусалба хила веза аьлла. АллахӀа боху Къуръан чохьа, Суратул Ниса чохь, 141 аят: «ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا». «ولن», банни бийр бац боху Дала некъ керста нахана бусалба нахана тӀехь дола деш. «ولن», цӀаллиг цӀа бийр бац боху иза. Кхета, لن мустакъбалан. Нафи а ду деш, отрицание а еш, банни бийр бац керста наха муъмин нахана тӀехь баха. «ولن يجعل الله للكافرين», керста нахана муъмин нахана тӀехь некъ, ай, покровительство дийр дац цара боху. ТӀаккха Къуръан аят харц хуьлийла ма дац. ТӀаккха просто муъминаш бац тахана хила ма безара, цундела бусалба нахана тӀехь кафирш бу. «على المؤمنين سبيلا», муъмин нахана тӀехь некъ бийр бац боху оцу аято, оцу аято бохучо вай тешаш ду, Дала доссийна ду, хӀара бакъ а ду, тӀаккха бусалба нах тахана кхоччуш муъминаш бац, бусалбаш бу. ТӀаккха бархьара хила дацара. أي بأن يسلطوا عليهم في الدنيا, дуьне чохь покровительство бохург ду, дола дийр долуш бац уьш тӀе а бевлла. ولا سبيل أعظم من ولاية الإمام الأعظم. Цул боккха, ولا سبيل أعظم, уггаре боккха некъ муьлхарг бу аьлча, من ولاية الإمام, имам, кхетий, и хӀоттара, воккхал имам хӀоттара массо а бусалбачу нахана. ТӀаккха тахана воккхал имам вац керста наха дола деш бу бусалбачу нахана тӀехь. Общий хьалаьцча. ТӀаккха иза хӀун ду? Бусалба нехан ийманаш гӀийла хилар ду. وقوله تعالى, иза эмоцеш царна дац шуна хӀара дина, эмоцеш яц, кхийсаларш яц, мохь хьекхарца дац, тӀаккха пхьаьрш гайтар дац, бийцамашца а дац шуна дина, хьалха кхетам хила безаш бу нийса ду. ТӀаккха Къуръан чохь иштта Сурату Ниса чохь 95-м аяте боху АллахӀа ду: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». ХӀей, иман диллина болу нах, боху АллахӀа. МуьтӀахь хилийша боху АллахӀа, омар дина вайга, муьтӀахь хила АллахӀний, пайхамарний, «وأولي الأمر منكم». Шух хьалха баьхна болу нахана муьтӀахь хила аьлла АллахӀа. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха «أطيعوا الله» аьлча омар ду-кх иза дина, фарз ду-кх и хьалхаваьллачу стагана, бусалба стагана, Дела цхьаъ веш волу, шарӀехь дӀахӀоттийна волу, шарӀехь дӀахӀоттийна волу, Дела цхьаъ веш волу стагана, шарӀ низам дӀахӀоттийна волу, муьтӀахь хила фарз ду-кх иза. АллахӀний, пайхамарний муьтӀахь мел ву, «وأولي الأمر منكم» аьлча тафсирангахь даладо-кх иза, Ӏелам наха Хьалха Ӏелам нах бу аьлла, цхьана хенахь джумхӀур Ӏуламаш, дукха болу Ӏелам нах аьлла, Ӏелам нах хилла хьалха бохуш берш. Царна муьтӀахь хилла бохуш ду. ХӀа, амир ву тахана, паччахь ву, допустим, дац, и дукха паччахь ву, Ӏелам саг ву. Хьан муьтӀахь хила веза? Паччахь муьтӀахь хила веза я Ӏелам саг муьтӀахь хила веза? Оцу паччахьо Далла керстанал деш ду. Кхузахь Ӏелам саг ма ву, тӀаккха цу Ӏелам саге муьтӀахь хуьлу. Баракаллаху фикум. Делахь хьан кхузахь аятехь лууш дерг хӀун ду? Далалату Ӏалал вужуб, вай ала гӀертарг хӀун дара аьлча, Ӏелам нах хьалха бохуш бу шуна. Амиршалла а, паччахьшалла а. Кхетий вай? Амма цу Ӏелам саго Ӏеса дерг бохуш далахь, Далла, Делан элчанна, цу Ӏелам саге ла ца дугӀу. Амире ладугӀур ду. ТӀаккха кхузахь бу далалату Ӏала вужуби ан якуна вулатул амри минал муъминин. Кхузахь тӀехьажуш хӀун ду аьлча, важиб ду аьлла, хьалха болуш болу нах бусалба наха, муъмин наха хила беза аьлла. Муъмин наха хила беза. Лианнал аята татаваджжаху бил хитаби илайхим минал бидая. Аято изначально муъмин наха хьокъ лаьцна дуьйцуш ма дай вай. Кхетий, иман диллина болчу нахе боху. Оцу иман диллина болчара кхайкхам беш бу АллахӀа цаьрга, цара жоп лур ду аьлла. ТӀаккха цундела АллахӀана, пайхамарна муьтӀахь волуш волчу муьтӀахь хила аьлла. Амма Ӏеса далахьа, цхьа Ӏосалла тӀехь цуьнан муьтӀахь хила бакъо йий? Яц. Ӏосалла тӀехь муьтӀахь хилар бакъо яц. Ва къавлуху таӀала, иштта сурату Ниса чохь 144-й аятехь боху АллахӀа: «Я айюхаллазина аману, хӀай иман диллина болу нах, ла таттахизул кафирина авлияа мин дунил муъминин». ХӀай иман диллина болу нах, ма лоцийла аша шайн керста нах боху, гергара нах, шайн уллера нах ма лоцийла аша боху. Муъмин нах ца лоцуш, керста нах ма лоцийла аша боху. Ва ла шакка, цхьа а шеко яц боху жайнехь, анна тавлиятал кафири амрул муслимин, керста нах дӀахӀиттабара, то есть ан тавлиятал кафири, то есть керста нахаца гергарло леладара, бусалба нехан белхашкахьа, мин абйани сувари тавлия, билггал долчарах хӀун ду аьлча, шен авлияаш, гергара нах лацар уьш, аллази хьарраматху шариӀату, хьарам дина долу, хӀазихил ая, хӀокху аято, ва назаируха, цуьнах тера долуш долу аяташ Къуръан чохь хьарам дина хӀун ду, уьш лацар ду-кх гергара нах. Цаьрга бусалба нехан хӀумаш дӀа а дуьйцуш, бусалба нехан чуьра хӀумаш дӀа а дуьйцуш. Кхетий вай? ТӀаккха цаьрга заявлениш язлуш, масалан. Царна заявлениш язлуш бусалба нахана юккъехь долуш долу хӀуманашна. Аммал иджмаъ, бывает, заявлениш язлуш, обращениш язлуш ду. Аммал иджмаъ, МуӀавия, Ӏелас шаьшшинна юкъахь дерг шаьш къасте ду ма аьлла, хьо калбур Рум, хьо жӀаьла римский, хьо юкъадалахь тхуна аьлла. Кхетий вай? Ас дуй хьуна корта бахьар ма бу Ӏели аьлла МуӀавияс дуй хьуна. Кхетий вай? Хьан корта бахьар ма бу аьлла цо. Юкъа ма гӀертале аьлла, хьо жӀаьла хьо ма дара дуй хьуна. Бусалба нах шайна юкъе бовлуш ца хилла керста нах. Шаьш охьаховший, охьаховший шарӀехь къасталуш хилла. Факъад аджмаӀал муслимуна Ӏала иӀтибари хӀаза шарти, шарӀехь къасталуш хилла шуна. Ца хилла адвокаташца къасталуш, группировкашца къасталуш ца хилла. ТӀаккха, факъад аджмаӀал муслимуна Ӏала иӀтибари хӀаза шарт, бусалба нехан иджмаӀ хилла аьлла, далийна кхо кхузахь хӀокху бехкаман тӀехь бусалба хила веза аьлла. Фи ман яли вилаятал муслимина Ӏамма, общем, бусалба нехан вилаятан. Кхетий вай, бусалба саг хила веза аьлла. Факъад накъала хӀазал иджмаӀ, хӀара иджмаӀ дуккха Ӏелам наха ялийна ю шуна боху. Иштта хӀара далийна ду шуна. Дальше Къади Ӏияда хӀун аьлла? Къади Ӏияд Ӏелам саг ву, хьалхалерчарах. АджмаӀал Ӏулама, Ӏеламнехан барт хилла, Ӏала аннал имама, имамство дуй иза, ла танӀакъиду ли кафирин, керста сагана имам хуьлуш вац бусалба нахана. Ла танӀакъид. Хьо мел чӀогӀа цуьнан присяга йича, иза керста сагана имамство хуьлуш дац. Кхетий вай, и керста саг хӀоттуш валахьа, хьуьлла цхьацца секташ юкъа дуй хьуна керла юкъа эвла ду-кх вай. Цара дуй хьуна магадо иза, керста валахь мегаш ду боху цара бусалба наха шайна юкъа имам хӀоттур ду. Ва Ӏала аннаху лав тараъа Ӏалайхи куфр, нагахь санна цунна тӀе керстанал дагӀахь, инӀазал, дӀаваккхар ву-кх боху. Я ша дӀавер ву иза отставке, заявление яздина, я дӀаваккхар ву иза боху. Ахьлул хьалли вал Ӏакъд, люди силы и власти. Ва къала Ибн Мунзир, цо аьлла, аджмаӀа, Ӏеламнехан барт хилла, куллу ман юхьфазу Ӏанху, оцу Ӏеламнахагара вайна хууш дерг а ду, цаьргара хьадохуш, мин ахьлил Ӏилми, Ӏеламнаха хӀун аьлла, что керста саг ла вилаята лаху Ӏалал муслими, бусалба сагана тӀехьа паччахь хӀотта дола дан бакъо йолуш вац-кх иза. Бихьалин, хьолангахь, то есть Ӏалал муслими бихьалин, муьлххачу хьолангахь бохург ду-кх иза. Кху кхузахь Сахьихь Муслим чохь имам Нававис далийна ду иза, кхетий вай, шархь Сахьихь Муслима дина. ТӀаккха бусалба сагана тӀехьа амир Ӏам эр ду-кх, полный правитель хӀоттур вац иза, я бусалба сагана имарат эр ду вай цунах, я цхьа государство маленькое, цхьа республикаш ма олу хӀинца, царна тӀехьа хӀоттур вац. Общий хӀоттур вац, иштта хӀоттур вац боху. Ибн Мунзирс, ШафиӀи мазхӀабехь волуш ву. ТӀаккха шолгӀа долу таклиф хӀинца, шолгӀа болу условие хӀун ю? 15-ра ваьлла хила везаш ву иза, элира вай. И 15-ра ваьлла ца хилчахьа, цунах имам хуьлуш вац, элира вай. Бехкам бу. ومناطه البلوغ والعقل, цуьнга лууш дерг хӀун ду? ХӀунда, стенца связан бахьана хӀун ду аьлча, совершеннолетний хӀунда оьшуш ду? И государство лелаеш ма ву иза. 15-ра ваьлла воцуш, беро хӀун дийр ду цигахь? Также дуй хьуна, والعقل, хьекъал долуш хила везаш ву, умалишённый хила бакъо яц, хьекъал доцуш хила бакъо яц. Я цхьа заблудший хила йиш йолуш вац, кхетий, хьекъал доцуш. Цхьа хӀуманна тӀаьхьаваьлла, цхьа бер санна, цхьа хӀуманна тӀаьхьаваьлла саг хуьлу-кх дуй хьуна, фанат хуьлу-кх дуй хьуна. Иза мегаш вац, адекватный саг ву цига оьшуш верг. فلا تنعقد الإمامة لصبي. Берана имамство хуьлуш дац. Цуьнан баха-бахана, цуьнца барт бикх, цуьнан присяга йикх, всё равно хуьлуш яц иза баха. ولا لمجنون إجماعا, иштта Ӏовдал волчу сагана а хуьлуш яц цунна, боху единогласие Ӏеламнех баха. ХӀинца йоккха керстанахана, масалан, цхьаболчара йоккха дуй хьуна, присяга ю шаьш олий. Хуьлуш яц и ша. Ю бохуш ю, но хуьлуш яц и шарӀангахь, Делан динингахь. لأن التكليف ملاك الأمر وعصامه ولا تكليف على صبي ولا مجنون. ХӀунда аьлча 15-ра валар и хӀун ду аьлча, хӀуманна дола дар боху ду-кх, белхан дола дар. ТӀаккха маьршо яра. ТӀаккха ولا تكليف, тӀаккха дац кхунна баха цо 15-ра ваьлла вацахь и беран присяга хуьлуш яц, иштта умалишённый волчун, хьекъал доцучун яц. Пайхамарс аьлла, صلى الله عليه وسلم: إن القلم رفع عن ثلاث. Делан Элчано хӀун аьлла? Кхаанийн тӀера къолам хьалаайбина бу аьлла. عن المجنون, хьекъал чуьра ваьллачунна, حتى يفيق, метта валлалц иза. وعن الصبي حتى يدرك, тӀаккха беранна 15-ра даллалц. وعن النائم, вижина волчунна самаваллалц дуй хьуна, царна тӀаьхьа цхьа а фарз хӀума дац. ولم يشذ, фарз боху, обязательство яц боху ду-кх. ولم يشذ عن هذا الإجماع سوى الإمامية من الرافضة. Оцу иджмаъ хилла долчу единогласие учёный, цу тӀера галбевллаш муьлш бу, шиӀиташ бу-кх. Цара мегар ду боху Ӏовдал волчунна, кхетий вай? ТӀаккха также дуй хьуна, берана мегар ду баха цара. الذين من الرافضة الذين أجازوا أن يكون الإمام طفلا, бер хила ма гина цара. بل أن يكون حملا في بطن أمه, ненан кийрахь долуш долу бер ма гина цара. Шайн ма луъу дуй хьуна, шайн рафидитский система и продолжать боху, кхин хӀума дац, шайн сектантство. Цундела элира кхо, мегар дац, сектанташа опасно бу дуй хьуна правление бахийта. Цара дуй хьуна пачхьалкх йохо, къам дохо до цара. لأن طريق ثبوت الإمامة, имамство бохуш долу некъ буй, иза цуьнан некъ бу бийцина, муха хуьлуш бу аьлла. Церан гергахь عندهم هو النص. Хьажал, хӀун боху кхузахь? لأن طريق ثبوت الإمامة عندهم هو النص. Кхузахь насс ю боху еана. Церан гергахь тӀарикъ, имамство хӀоттавар иза, сацар и имамство текст ю баха. وهو مذهب ظاهر الفساد, иштта аьлча ظاهر الفساد ма ду иза баха, хьагуш берг тӀаккха бохам ма бу иза баха. Кхетий вай? ТӀаккха и берахь долуш долу, бер дуй кийрахь долуш долу ненан, цо хьокъале текст ю аьлла еана, тоха дуй хьуна шайн цунах имам ву цара, допустим. إذ كيف يشرف الصبي, и беро дола муха дийр ду оцу пачхьалкхана, оцу паччахь муха хир ву бер оцу пачхьалкхана дола деш? على تدبير أمور المسلمين وهو في حاجة إلى من يشرف عليه ويتعهد شؤونه. И ша и бер ма ду хьашт ду хьуна шега цхьаъ хьожийла. Кхетий вай, шена цхьаммо дола дар. И муха хир ву иза боху паччахь? Хьекъал чохь воцуш верг муха хир ву? ХӀара кхузахь сектант ца бохуш, вай вешка бохуш ду. Сектанташа, цара хӀун до аьлча, шайн сектан ойла йо цара. Кхетий вай? Цара ойла ца йо пачхьалкхан, къоман ойла ца йо цара, бусалба нахана ойла ца йо цара. وقد أجاز الأحناف إمامة الصبي للضرورة. Цу метте ахьнафашса магина кхунна боху дарурат елахь бер гӀотта. Хьанафиташ буй, имам Абу Хьанифа мазхабехь болчара, магина боху дарурат елахь, необходимость елахь бер хӀоттадар, 15-ра даьлла доцуш ду. أي في حال القهر, нагахь санна нуьцкъала хьаяьккхина елахь иза. والغلبة, тоьлла хьаяьккхина елахь, тӀехь тоьла а тоьлла, нуьцкъала хьаяьккхина боху ду. وأوجبوا في هذه الحالة, ваджиб дина Абу Хьанифа мазхаб болчара, необходимость ю аьлла. Кхетий вай? أن ينتدب أهل الحل والعقد واليا. Цара шайна харжа а хаьржина, и вали ву аьлла, доцдича присягнуть дар. يقوم بوظائف الإمامة, أهل الحل والعقد буй, цара ду, бер ду аьлла, цара шайна тӀе а лаьцна, дӀакхехьа и болх боху пачхьалкхана. يكون متبعا لهذا الصبي. Ну, уьш ша оцу беран тӀехь бовш бу уьш баха. حتى البلوغ, и воккха хиллалц аьлла. ТӀаккха кхузахьа, ну, Ибн Хьазмс далийш ду шуна и къамел, Ибн Хьазмс, بارك الله فيكم. Юха, ولا شك أن للضرورة مقتضيات خاصة. Цхьа а шеко яц кху бо необходимость йолчу хенахьа, шен цхьа Ӏалашонаш ма хуьлу бах цига. чулацамаш, Ӏалашонаш, особенно дуй. Дарурат долчунна дукха хӀумаш мага ма дой, дарурат долчунна. Дарурат бохург ду необходимость йолчу хенахь. على أن تقدر بقدرها, делахь и дарурат шен барамега хьаьжжина ма ду. وأن يتعامل معها, барам бохург ду и дарурат, масалан, хьуна ца валлал мертвечина яа магийна хьуна, ца валлал, хьан кхин яа хӀума яцахь. Хьо леш валахь мацалла, и ца валлал, хьо вузи доккха деш ву. И дарурат дӀайолуш ма ю, маца яьлла, амма цхьаболчу дӀа ца йолу. وأن يتعامل معها باعتبارها ضرورة, ткъа дарурат ду олий, иштта цхьа иӀтибар чу а лоций, доцца деш, иштта лара а лорий, леладо цара и боху лелочу хенахь боху Абу Хьанифа мазхӀаб болчара. يتعين العمل على إزالتها عند أول القدرة على ذلك. Нагахь санна и дарурат дӀа ца йоккху цара, аьтту ма беллехь, тӀаккха дӀаяккха йиш бу уьш аьтту белча, и дарурат. Кхетий вай, и необходимость бохург дуй, цигара дӀа а бевлла, шайн обычно долу хьала баха йиш бу бусалбанех. Вай и общий бусалбанеха цхьа пачхьалкх хила йиш ю, бусалбанех общий. Тахана цхьа дарурат долуш хьал ду бусалбанех, хӀоранна шай-шай цхьа пачхьалкхаш йолуш. И дарурат цкъа дӀадала дезаш ду бусалбанех, маца даьлла. Ну, пока дӀадолуш дац иза. КхозлагӀа дерг бу الحرية, паргӀат хила лай воцуш. ХӀинца Египтехь муха ду аьлча, Египтехь хилчарна дика хуур ду, цигахь паччахь са хоржучу хенахь, ши паспорт дерг вуй, египетский паспорт гражданин ву иза, масалан, американский ву аьлла, я кхечу пачхьалкхе ву аьлла, и пачхьалкх юкъа вуьтуш вац иза. Кандидатура цу юкъа вуьтуш вац вообще. ХӀунда аьлча тешам бац аьлла. Кхетий вай, цу пачхьалкхана тӀе болх беш бу аьлла. Даже иза маца ду, во время Хьусни Мубарака волчу цу заман чохь даже хилла статья ю церан иза. ХӀунда арара паспорт дерг тешаме вац олий, оцу кепара ду. Кхетий вай, зависимый ву оцу пачхьалкхах бохург ду иза. Оцу пачхьалкхах зависимый ву иза. Цигахь доьзал хила там бу цуьнан, цхьа пайдаш хила там бу цуьнан цигахь. Цхьа масалехьаш олу цунна, цхьа пайдаш. Ткъа цундела мел а тешам бац иза, цу пачхьалкхана кӀел вахана вуй ваций. Кхетий вай? Цундела цара шайн пачхьалкхехь ца хӀоттийтара ши паспорт дерг вуй иза. Шен местный паспорт дерг бен, ай шен местный гражданство египетский ерг бен ца хӀоттара цара. Кхузахь الحرية бохург паргӀат хилар лай воцуш бохург ду, бехкам, кхозлагӀа бехкам. لأن العبد لا ولاية له, лайна дай хьуна цхьа а дола дар дац хьуна боху шен дегӀан тӀехь, على نفسه. Шен дегӀан тӀехь дола дан йиш йолуш ву лай ду, нахана тӀехь хӀетте-ветте ду дола дан йиш йолуш ма ца хуьлу и баха. أن لا تكون له الولاية. Нахана тӀехь дола дан йиш ма ца хуьлу цо боху шен дола деш ца хилча. أن لا تكون له الولاية على غيره. Кхечун хӀетте-ветте дола дан йиш ма яц цуьнан, шена дола дан йиш йолуш волу лай волуш волу кхечун. Цундела пайхамарш Дала бохкичу хенахь паргӀат болуш бахкийтина, лайш боцуш. ХӀора дино дуй хьуна, кхетий, оцу бусалба динехь муха ду аьлча, в основе бусалба динехь вай дагӀаьча делахь паргӀат долуш дагӀар ду иза. Цхьаьний кӀел а ца доьлхуш, бусалба динехь дагӀар бохург ду иза. ТӀаккха, ولأن منصب الإمامة يستدعي استغراق الأوقات في مهام الخلق. Ша имамство и дарж бохург дуй, и дарж бохург, нехан белхаш эцна араволуш волу сага, цуьнан хаа деза, цига требуется, что шорта хан еза нехан гӀуллакхана араволуш ву аьлла иза. في مهام الخلق, халкъ гӀуллакхана араволуш ву аьлла. فكيف ينتدب لها من هو كالمفقود في حق نفسه. Муха гӀоттийр ву баха, нагахь санна ша шен хьакъ хьокъехь лаьцна, дайна хьал ду-кх цуьнан, ай, вайна саг муха ву, иштта хьал ду цуьнан, нехан лай волуш волу сагана. И муха гӀоттийр ву баха? ТӀаккха боху: الموجود لمالكه يتصرف تحت تدبيره وتسخيره. И ма ву боху кхечун долахь. Цу долахь волчо, и хозяин и ду-кх, цо цуьнга аьлларг ма до цо, цо цуьнга аьлларг до. Масалан, иштта Масар пачхьалкхана, вайна хаа дуьйна, американцаш шиъ ах ду, миллиард безвозвратно ахча дара царна луш. Церан армина, церан пачхьалкхана. Ткъа безвозвратно луш хилча хаа ма деза иза, хьанна тӀе болх бийр бу цара изначально. Переворот хиллачул тӀаьхьа мел галделира церан и хӀума, юха дальше нисделла, ца нисделла ца хаьа суна, хьуьлла кхо условие яра церан цхьана хенахь жуьгташца царна тӀом хиллачу хенахь, кхо условие, 8 копейках дуьйна газ юхкур ю аьлла, Синай общий хир ю аьлла, цхьа а эскар хир дац цу тӀе аьлла, как свободная зона санна. КхозлагӀа шиъ ах миллиард ду шуна луш аьлла. Иштта барт бина дӀасабир бара уьш, дац. Просто хаийтархьама, для информации бохуш ду шуна иза. Цхьамма ахча луш ду, значит, цара кхобуш бу уьш. Церан бу уьш. ТӀаккха церан Ӏедало къомо бохург кӀезиг до тӀаккха цундела. Къомо бохург кӀезиг до. ХӀунда аьлча дӀаэцна болу дела, соьман царна эцна болу дела. ТӀаккха кхузахь боху. Юха: هذا فضلا عما جلبت عليه النفوس. ХӀара фадл, не говоря уже адамашна, догӀмашна, кхетий вай, Чудиллинарг хӀун ду аьлча, من الاستنكاف عن طاعة العبد وعدم الانقياد له. ТӀаккха вайна хаа ма дезий дуьйхьа, по-любому и лай дуьйхьа, оцу кӀел воьдуш волу лай вуй, и паргӀат воций. Оцу лай хьанна тӀехь хӀоьттина ву? Оцу шен элан тӀехь хӀоьттина ву иза. Оцу шен элан тӀехь хӀоьттина ву и лай, паргӀат волуш вац иза. Кхетий вай? Кхачаме вац иза. Кхетий вай? Кхачаме вац иза. То есть он нуждаться деш воцуш вац иза шен хозяина. Хозяинан кӀелахь ву иза, подчинениехь ву иза, получается. Иза цунах ца хӀотто бо бусалба нахана. Кхетий вай? Иштта цхьаьна подчиняться деш верг вуй, иза ца хӀотто шуна бусалбачу нахана. Бусалба нах шайна юкъахь харжам бо я иштта деш. والأصل, в основе хӀун ду аьлча, هذا فضلا عما جبلت عليه النفوس, догӀмаш من الاستنكاف кхачам баре элира-кх вай. عن طاعة العبد, лай дуьйхьа хьуна цхьана подчинение волчу кхачаме хир ю шу. وعدم الانقياد له, тӀаьхьа вогӀуш воцу цхьаьна. والأصل في اعتبار هذا الشرط الإجماع, Ӏеламна единогласно ю шуна бехкам хьокъа лаьцна. ХӀара лай хила ца везар, паргӀат хила везар. ПаргӀат хила везар. ТӀаккха паргӀат аьлча тахана лайш болчу дӀабевлла, делахь лайш кхечу хӀуманаш лайш бу-кх. Кхетий вай? Кхечу цхьа нахана лайш бу-кх. ТӀаккха дуй хьуна, тӀаккха иштта цуьнан качество елахьа, юха и цуьнан кӀел ца вогӀу. ШолгӀа дерг ذكر صاحب الفتح, цу чохь хьахийна ду шуна, иштта Фатхьул Бари чохь хьахийна ду шуна, юха кхо кхузахь боху хӀинца. ولم يشذ سوى الخوارج. Хаваридж буй, цара магадо, цхьаьна кӀелахь верг вуй, паргӀат воцуш верг изий, лай верг, цара магадо шуна боху. الذين أجازوا إمامة العبيد, лайш хила магийна цара имам бусалба нахана. ومثلهم, нагахь санна лай паргӀат ваьккхина вуй, бисмиллахӀ аьлла дӀахаьцна паргӀат ваьккхина вуй, тӀаккха имам ваьлла-кх цунах, тӀаккха мегар ву иза. ومثلهم لا يقدح بشذوذهم في إجماع. И санна берш буй боху, ومثلهم, хаваридж санна берш буй, لا يقدح, царна порицание ца йо боху секташна иштта. Иштта хууш бу уьш сектанташ буй. بشذوذ في إجماع, иджмаӀан царна уьш реза бац аьлла, ахь са ма гатдехьа, уьш галбевлла бу иштта. Кхетий вай? أما ما ورد في الصحيح, сахьихь долуш долу хьадисангахь деанарг ду, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх: اسمعوا وأطيعوا, ла а догӀалаш, муьтӀахь хилалаш. وإن استعمل عليكم عبد حبشي, нагахь санна шуна тӀехӀоттийна валахьа, عبد, лай, хьабаши волуш волу. كان رأسه زبيبة, цуьнан корта дуй хьуна, забиба, Ӏевшан кишам муха хуьлу цхьа, маддин кишам. Иштта корта болуш лай валахь шуна тӀехӀоттийна, цуьнга ла а догӀу, цуьнан муьтӀахь хила аьлла Делан Элчано. فمحمول, хӀара стенна тӀе дуьгуш ду хӀара хьадис Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم. على المبالغة, صيغة المبالغة, чрезмерная фраза бохург ду-кх иза. وإن كان لا يتصور شرعا, шариӀатехь непостижимо хӀума ду-кх лай хӀоттор бусалба нахана тӀехь. أن يلي ذلك, иштта бусалба нахана тӀехӀоттор лай аьлла. أو على ما دون الولاية العظمى, йоккха правительство йоцуш, халифат йоцуш, имарат ду-кх вай цхьа жима дуй хьуна. Или жима государство. Или штат ма олу, вилая. Оцу хӀоттийна даже, иштта хила там бу шу боху лай. أو على حال القهر والضرورة, я дуьгуш ду шуна хӀара боху. ХӀара лай хӀоттийна хила там бу мича? Хьуьллиг подчиненехь ву яра лай. Мичахь подчиненехь? Лекхара имаман. Кхетий вай? Лекхара имаман. Амма нагахь санна оцу лайно меттиг хьаяьккхиний, нуьцкъала оцу лайно. ТӀаккха цо шарӀица хьукам деш мел ву, править деш мел ву бохург ду иза. Не просто судиш еш. Судиш уьш шариатский пачхьалкх яц, инца суд дерх. Суд дера шариатский пачхьалкх ца хуьлу. Маца хуьлу шу шариатский пачхьалкх, бусалба пачхьалкх, цӀена бусалба пачхьалкх бохург ду, бусалба дин тӀехь дӀахӀоттийна пачхьалкх, источник пачхьалкхан Къуръан, суннат ду, шарӀ ду аьлла, ислам дин ду аьлла. ТӀаккха хуьлу шу бусалба пачхьалкх. Дальше вай объяснять дира шуна до этого. Юха судиш второй йогӀу шу. Кхетий вай? ТӀаккха أو على ما دون الولاية العظمى, цхьа штатанга аьлла, кху вилаят чохь дӀахӀоттийна ву-кх иза лай. Я أو على حال القهر والضرورة, я дуй хьуна нуьцкъала хьаяьккхина ю цо иза оцу лайно и пачхьалкх, общий хуьлийла иза, я отдельный хуьлийла иза дац. Я дарурат долуш хӀоттийна ву-кх. Кхетий вай? أو على ذلك باعتبار ما كان ذلك قبل العتق. Я дуй хьуна, أو على ذلك, иштта ду-кх хьуна боху, باعتبار ما كان, ша долуш долчу хьолан лаьрчахьа, ذلك قبل العتق, и паргӀат ваккхале хьалха дуй хьуна. ДоьалгӀа дерг вай цу тӀехь совцур ду, 45 минут яьлла, доьалгӀа дерг условие, йоьалгӀа условие ذكورة, боьрша саг хила везаш ву аьлла. Дальше разбирать деш дӀагӀур ду вай кхечу урокангахь, Дала мукъ лахь, тахана тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Хаттарш далахь шен хаттарш де.